Il a épousé une sirène sans le savoir. Si tu aimes mes histoires, abonne-toi, like, commente, partage et dis-moi dans quel pays tu te trouves. La sirène de Grand Bassam. Partie 1. La beauté au bord de l'eau. Il y a bien longtemps, au bord de la lagune des Briers, dans le vieux quartier colonial de Grand Bassam, un petit village côtier vivait paisiblement, bercé par le chant des vagues, le cliquetis des pirogues et les histoires anciennes que les anciens racontaient autour du feu. Ce village, caché entre les mangroves et les palmiers, semblait hors du temps. Les gens y vivaient avec leurs rituels, leurs tabous et surtout leur silence. Parmi eux vivait un homme respecté, Kofi Annan, la quarantaine bien entamée, musclé par les années de pêche et de travail. Il n'était pas riche au sens moderne du terme, mais pour les siens, il avait tout. Des filets toujours remplis, une grande maison en banco rouge, des terres au bord de l'eau et un cœur généreux. Sa seule faiblesse, il était seul. Depuis la mort de ses parents, dans un accident de pirogue, il n'avait jamais pris femme. On disait dans le village que Kofi avait l'âme trop liée à l'eau, trop liée à l'invisible. Il parlait parfois seul, fixait l'horizon comme s'il attendait quelque chose. Une femme, peut-être, ou un signe. Il ne le savait pas lui-même. Un soir d'harmattan, alors que le ciel se teintait d'un rouge épais, Kofi marcha seul jusqu'au bord de la lagune, là où personne n'osait s'aventurer à cette heure. On appelait cet endroit Kotokoba, ce qui signifie en langue locale « là où les morts boivent l'eau ». Les anciens racontaient qu'à certaines heures, on pouvait y entendre le rire de ceux qui ne vivaient plus ou voir les reflets d'âmes oubliées glissant sous la surface. Mais ce soir-là, ce n'est pas un esprit que Kofi vit, c'est une femme. Elle était assise sur un rocher, les pieds plongés dans l'eau sombre. Ses cheveux longs tombaient comme une cascade noire sur ses épaules nues. Elle portait une robe faite d'écailles argentées qui brillait doucement à la lumière de la lune. Sa peau, d'une teinte caramel profonde, semblait respirer. Elle ne bougeait pas, mais Kofi sentit son cœur battre violemment. Elle n'avait rien d'humain, et pourtant elle était d'une beauté qui figeait le monde. Il voulut parler. Aucun mot ne sortit. Elle tourna la tête lentement vers lui. Ses yeux, deux abysses, sans pupille, juste un noir profond, comme deux trous ouverts vers un autre monde. Mais au lieu de fuir, Kofi s'approcha. « Tu es seule ?» demanda-t-il enfin, la voix tremblante. Elle ne répondit pas. Un léger sourire effleura ses lèvres. Puis elle se leva sans bruit, s'enfonça dans l'eau et disparut. Sur le rocher, il trouva un bracelet de coquillages blancs, disposé comme une offrande. Le lendemain, à la même heure, il revint. Et elle était là. Pendant 7 nuits, Kofi la retrouva au même endroit. Chaque nuit, elle ne parlait pas, mais l'écoutait. Il lui racontait sa vie, ses douleurs, ses rêves. Il lui offrit du vin de palme, du poisson fumé, des colliers, des morceaux d'or. La 8e nuit, elle lui parla enfin. « Je m'appelle Aminata. Si tu veux de moi, sache que je ne suis pas comme les autres femmes. Ma place est entre 2 mondes. Je n'ai peur de rien. Prends ma vie si tu veux, mais reste avec moi, répondit Kofi envoûté. 1 semaine plus tard, ils se marièrent en secret. Pas de chant, pas de famille, juste lui, elle et l'eau comme témoin. Il construisit pour elle une maison au bord de la lagune, avec une chambre toujours fraîche, des draps blancs comme l'écume et une baignoire remplie d'eau salée. Elle ne sortait jamais sous le soleil. Elle mangeait peu, ne parlait jamais aux villageois. Et la nuit, elle disparaissait. Kofi ne disait rien, il croyait à l'amour. Il voulait croire. Pourtant, petit à petit, il changea. Son visage se creusait. Ses épaules s'affaissaient. Il passait ses journées à dormir. Ses filets revenaient vides. Sa richesse s'échappait comme de l'eau entre ses doigts. Et Aminata, elle était toujours belle, toujours silencieuse, toujours intacte. Les gens du village commencèrent à parler. On disait que la femme de Kofi n'avait pas d'ombre, qu'on l'avait vue au bord de l'eau, nue sous la lune, parlant à des voix invisibles, qu'elle portait parfois, en marchant, une odeur de sel et de vase, comme un corps trempé trop longtemps. Une nuit, alors qu'il se réveilla en sueur, seul dans son lit, Kofi entendit des murmures. Il se leva, marcha jusqu'à la fenêtre et vit, au loin, Aminata, nue, au bord de l'eau. Elle parlait dans une langue qu'il ne connaissait pas, et devant elle, dans la lagune, des silhouettes flottaient,
mi-homme, mi-poisson, aux yeux blancs, aux peaux de nacre. Kofi tomba à genoux. Il comprit ce soir-là qu'il avait épousé une sirène. Abonne-toi pour ne rien manquer des prochaines histoires terrifiantes, mystérieuses et bouleversantes.